Nifa, bon nochi. Bon nochi. Kon ta bai, Nifa? Bon nochi na tur e personanan den studio y tambe na tur e oyentenan. Masha masha danki. Nifa, tin un programa masha masha importante na kaminda ku mi ta masha orguyoso di por a di por a partisipá tambe den e programa. Ta posibel bo por a konta breve de ke se trata? Bon, e programa ku bo ta papia di dje, kual bo tambe ta un di e wéspetnan di e programa, ta e programa su nòmber ta Tula su Kosecha. Ta un programa den kual teniendo kuenta ku dia diesshete di ougùstùs próksimo nos ta bai selebrá un biaha mas ku Tula a kuminsá ku e lucha pa libertat. Anto den e kuadro ei Germain Lobato huntu ku Marlon Reina a bini ku e idea algun aña pasá. Nan ta tin idea anto ora ki nan a ehekut'é pa bin wak kon bo ta konotá historia i si hendenan ta hasiendo uso di e lucha ku Tula a hiba den nan bida diario pa alkansá metanan ku nan tin, anto vooral den kuadro di desaroyo di komunidat. Ok, hopi interesante Nifa. Anto ki dia e ta kuminsá? Bon, e programa ta kuminsá djamars benidero, diesshete di ougùstùs e ta kuminsá. E ta bai ta. E programa ta bai tin nuebe edishon, den kual den ocho programa nos ta bai tin entrevista ku diferente persona ku na nan manera den nan bida diario ta aportá na desaroyo di Kòrsou, di komunidat pa bai dilanti. Anto nos ta bai komuniká ku nan e ora i kon nan ta hasi uso di historia den den e lokual ku nan ta hasi diariamente. Djamarse ora e programa ta kuminsá. E orario ta bai ta mitar di shete pa shetor na Tele Curaçao e programa ta bai wòrdu pasá. Anto e ta bai ta tur siman, anto e ta bai terminá dia tres di òktober. Kende práktikamente e programa ta bai hiba e mesun struktura mas o ménos ku e lucha tambe ku Tula a hiba. Hopi importante i e dia diesshete di ougùstùs ku nos tur ta wardando ansiosamente pasobra ta un dia di liberashon, un persona masha masha importante pa nos en todo kaso sintá aki den studio Tula, un grandi i nos tin un luchadó grandísimo ku nos tin ku sigui Rekordá tur aña i no solamente dia diesshete di ougùstùs. Pa mi parti, manera nos a papia di edukashon, mi ke pa hóbennan lanta konsientemente di ken nan ta, di unda nan ta bin i ken tur a lucha pa libertat, no? Mi tin un problema ku, por ehemplo, despues mi ta drenta den un ratu, mi tin un problema ku e estatua di Tula. Aya tras nan pone ku ta un to bo mester bai aya tras pa busk'é. Anto mi ta kere ku e estatua ta meresé un lugá kompletamente otro. Anto ku nos mester ban wak kon nos por dun'é un balor, no balor agregá pasobra tine, pero nos tin dun'é un balor meresé, un kaminda ke Sigur, pone. sigur. Anto Bo, mi ta mi kere tin ku nos problema inverti kuné. mas M'a leu kere ku. promé ku e. Ma kere prome ku e rotonde ku nan tabata tene na SVB, ku e rotonde bo por a pone e kos riba djele ku lo tabata un lugar bon ku tren ta mira tur dia. Pasobra e problema ku bo tin, bo ta kon kos tene skonde un kaminda, anto tren ta lubida ku ta tin un tula, pero ku bo ta bebe pasa mira tur dia tren ta kore, tren ta puntra bo ta ken e homber ta, anto bo tin ku. Sòrg pa e pueblo haña mas edukashon, mas mas informashon di dje. Nifa, bo kier a bisa algu? Sí, mi ta kere e parti último ku señor McWilliam a menshoná awor ei, e parti di duna mas informashon. Mi ta kere nos tin ku kuminsá lòs di tin un estatua, ban biba mas tantu, ban tin mas tantu konosementu di nos historia i kiko Tula a hasi pa nos den e temporada ei. Mi ta kere einan nos tin ku kuminsá. Anto di Tula lo no ta. Simplemente un estatua unda cu nan pone, pero ta biba den cada un di nos diariamente cu nos por usele como motivacion y inspiracion pa nos haci tur locual cu nos ta haci diariamente, anto tin esey como enfoke pa nos por logra metanan, anto tin un pais cu ta liber no solamente di sclavitud pero mentalmente tambe cu hunto nos por ta uno, anto nos ta bay dilanti como un den e pensamento di ta liber y crea cosnan nobo pa nos mes. Sigur sigur. Masha masha danki Ninfa. Anto Pa e trabounan ku bo ta hasiendo ku e kosecha aki, tur kos bon, nos di seda i espesialmente e programa aki, Muhernan i nan famia ta papia, nos ta ku bo. Dal. Dal bai. Anto kòrda un kos ku Malcolm X a bisa, ora hendenan no ker a sigui kaminda di emansipashon, el a bisa nan, You don't want a nation, you want to go back to the plantation. Anto nos no ke bai back plantation. Nos ke build up a nation. Danki pa bo trabou. Bon, bon, masha danki di nos parti tambe di e crew ku ta tras di henter e programa. Asina ki shona nos yega. Nos ta spera ku e programa lo yuda motivá i inspirá komunidat kompleto. Danki Nifa. Chao. Ayo.